Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov heugar yakhawf-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqmaer Ghoeqzeuguq laer ma de arlawr. Ngaq nae daefle-euq pu nar Lawrcav-eu Aqkaq pu ma mae arlawr. Yawbae jeq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de arlawr. Hawr nae yaerdawq khawqnymr-anr bae nae sheuqghae luf-eu saqlaq lor arjeq yaer byanguq hawr nae, gar mrcawq gar mrzaq yawqghaq navluf-anr bae nae guiqlanq bihuiq ma de arlawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr bae nae dzeurlar ngae yaerdawq khawqnymr bae nae Jarlif dzaw haw-awr nae, Jarlif dzaw loq ngae aqjox jox ghae-awr nae, Jarlif dzaw jir-awr nae aqnymr yawdaef daef-eu gar naeq-aer gardanr aqjox tsoeq-eu garkawv sarkir tiqpov kamq naeqlaf laer mirnae, ngar nuima keuv duidui-eu lafkhoer sarkir kamq laer ghae ma arlawr. Ngaq-anr yawnyir-eu ngae nae ngar huiqlar-eu nar, Jarlif dzaw ma laer ngaq nuima lafkhoer anr-eu khoer tiqjawr-iq maqngae ler-a arlawr. Teumirnae ngar taq-aer sanqbof ghoeqdar dzaw jir laf ngae tiqjawr, ngaq-anr bae nae Jarlif aqgeu gar dzaw paq nga laer maqnoeq dov nya. Aqjeq mirnae aernar, Aqkaq pawdzer nae Jarlif dzaw-eu heu maqjav-eu mirnae aer ma. Ngar taq-aer sanqbof khawfni maqdzaw gur-euq mirnae, ngar taq-aer sanqbof ghoeqdar dzaw jir-euq ma arlawr. Ghoeqdar dzaw jir-euq heu khawfni, ngar dzaw jir paq-aer maqgeur gar bi dzaw jir naeqlaf-euq mae arlawr. Ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngar taq-aer dawq teunav nar maqnya-eu baqda mirnae, ngaq-anr ircuf noeqshaq-eu mir-a. Ngar Jarlif aqjox dzaw paq nga laer aer ma. Saqlaq lor arjoe Ghoeqzeuguq aer ma, Maeqsawqlanr bae nae saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf-eu teughaq ngaq-euq aqzawr le arlawr. Aqyawf ngaq-anr bae nae ghaq bif duidui mae arlawr. Paqya meuq-anr bae nae Jarlif dzaw ir-awq laer taef-aer, aqyawf tiq ghaq mae arlawr. Ngaq-anr bae nae sheuqghanr sheuqbymr naeqlaf-eu. Aerkhawfni ngaq-anr bae nae taq-aer pawdzer nae Jarlif dzaw heu nuima maqanr-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar taq-aer dawq yawkhar maqngaeq nya, taq-aer dawq yawkhar maqngaeq law nya-eu baqda mirnae, guiqlanq tiq huiq-aer ngar taq-aer sanqbof ghoeqdar dzaw jir ler ngae tiqjawr, saqlaq lor arjeq yaer byanguq arlawr. Jarlif dzaw nymr pan maqde, Aqkaq pawdzer nae dzaw-eu yaerbof yaerdawq dzaw nymr pan maqde laer aer-eu ngar yagaq ngae, ngaq-anr laqkhaq caer duidui mir-a arlawr. Aerkhawfni khoerngae khof nae ngar Jarlif dzaw ir-eu uicuiv maqdan lar-euq mirnae, ngaq-euq aqma aqda naeq-aer jawr-awr nae, ngaqma ngaqda-anr bae nae gar tiq khof mrnaeq-euq ma arlawr. Khoernar, AD 2003 khof-anr bae nae ngar yaerdawq khawqnymr-anr bae nae Jarlif dzaw ir-euq ma arlawr. Yaerdawq khawqnymr Jarlif dzaw ir-euq ngar nar 21-anr bae nae keuq-eu ma arlawr. Ngar noeq-eu maqbanq-eu taf nar arlawr, ngamaf yaerdawq khawqnymr Jarlif dzaw ir-euq gar nae ngamaf shaev mae laer noeq mir arlawr, myaq dzaeqdzaeq-eu. Hawr nae dzaw jir myaq dzaeqdzaeq-eu khawfni ngamaf shaev mae laer. Aerkhawfni ngamaf shaev khawfni, ngamaf naeq-aer dzaw le-euq khawfni yawmyaq ghaq garpaer garlav-aer maqdzaw jir ni, ghaqnaq naq-eu irdov khawfni yawmyaq ghaq jawr-eu mae arlawr. Ngar yaerdawq khawqnymr bae nae Jarlif dzaw luf ngae tiqjawr, Jarlif dzaw ngae aryamq lafkhoer uicuiv cuiv ja keuv mawf mir-a arlawr. Ngamaf yaerdawq khawqnymr bae nae Jarlif dzaw le ngae-aq, yaerdawq khawqnymr-euq yarkmr teu dawqtawvluf maqmr ghoeq jir taq arlawr. Teumirnae ngamaf Jarlif dzaw ghaq-eu taf nar, ngamaf gar mr-eu aryamq jav-eu mae. Yaerdawq khawqnymr bae nae saqlaq lor arjeq heulof taef-aer ngaeq mae arlawr. Tsaeqma micaer bafnya lof-aer sheuqghaq sheuqdur khawfni ya bafnya laer, Jarlif dzaw ghaq-awr nae gar yamr ngae tiqjawr ngaq-anr bae nae maqngae ler-eu jeq nar arlawr. Saqlaq lor arjeq khawfni ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr taflar-eu heu ngaq-anr bae nae tiqjawr-iq maqngae ler nya arlawr. Hawr nae ngaq-anr bae nae tiqjawr-iq maqngae ler-eu tiqkawv par jav nya siq arlawr. Ngamaf tiqpov garnyir kuv-euq gardzer bae nae ircuf yawjawf khoer yoer anr-eu baqdanae, kaqyaq lor darkawq lor laer ghawqmyani ga anr taq-euq gar, ngamaf yakawv dov-a arlawr, ngamaf ya yurdov-a. Ngamaf baeflaf-eu baqda mirnae darkawq yawr nae jaev kav baf-awr nae laer kav kav jawr ngae tiqjawr, saqlaq lor lar-awr nae aer ma. Ngamaf mr-eu khoer tiqjawr maqmr ghaq nya noeq-a laer dur-euq mirnae, saqlaq lor aqyawf cawqpuv ghae-awr nae darkawq khoerdeuq bafdov-eu mirnae, ngamaf zanqler taq-awr nae, ngamaf jir yawqghaq navluf irpuf ghae-awr nae, darkawq khoer kaqyaq khoer bafdov jir-euq ma arlawr. Iqnan ngar yawdaef daefluf ngae tiqjawr, saqlaq lor nae heulof-aer mrnaeq laf-euq khoer, aqbar heubar aer ma. Ngar saqlaq le, ngar saqlaq lor keuvler-euq le, ngar-aq muiqdzaeq le, cavdzaeq le, ngar aqyuif le laer, nuima khoersiq maqanr ni, arnavni teq-eu gar khawfni mr maeqnaeq laf-euq heu, ngaq daefzir lafkhoer zawr ma-aer poeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mir-a arlawr. Ngamaf gar mr ghaq-eu taf nar, hawqdzaq dzaq-eu aryamq tsaqlar-eu mae arlawr. Hawqdzaq dzaq daev-eu taf nar, aqmuiq muiq nir gha-eu aryamq, bawduir baev nir gha-eu aryamq khawfni taqdov naeqlaf-euq mae arlawr. Aerkhawfni khoerngae yamq lafkhoer nar, ngamaf Jarlif dzaw ir-euq yawshuif mirnae yawqghaq navluf bym laer mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr bae nae Jarlif dzaw-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawshawr yaerbof heu yawqha-euq aqlaf nae yabof jir-a arlawr. Teumirnae hawqdzaq dzaq daev-eu taf nar, yawqha gar mr luiv ghaq jir-eu taf nar, nawr hawr nae ngar yawqghaq navluf Jarlif bof gar laejae-eu laer mae arlawr. Ardanq bae ngae aer ma. Aerkhawfni saqlaq lor arjeq nar nga-aer mae, ghaq bif duidui-eu mae. Yawqghaq navluf aqmuiq bimuiq mawf mir-a de. Yawqha-euq mawrdo pyalar ni gharduq, Maqngaer ler nya tiqkawv par jav nya siq arlawr. Ngamaf aqmuiq muiq-awr nae bawduir baev luf ngae tiqjawr khawfni maqngaer ler-eu tiqkawv nga laer nga aer mae. Saqlaq lor arjeq khawfni ngamaf naeq-aer oekeuq-awr nae, ngamaf naeq-aer aqmuiq muiq nir gha le-eu mae arlawr. Ngamaf naeq-aer bawduir baev le-eu mae. Nar tiqpov jav le khoer, cawq tiq ghaq nae bawduir baev ghae-eu khoer-aq, saqlaq lor-euq myavpyawq pyawqkaq khoer baev ka-awr nae, saqlaq lor-aq tiqgar maqpar ir nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf pyawqkaq khoer kaqluf khoer baev ka-euq mirnae, aerkhawfni saqlaq lor-aq aqyawf pyawqkaq khoer baev ka-euq khawfni, nuima maqpaer naeqlaf arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqmuiq muiq-eu baqdanae maqyaer maryaer pyeuflar-euq baqdanae arlawr. Heukawq tiqkawv mir arlawr, ngaq-anr baenae yaerdawq khawqnymr baenae Jarlif dzawluf-eu aryamq lafkhoer noeqmawr lar-awr noeqkeuv lar-eu garkawv arlawr. Hawr nae, ngar ja gar ya narhaq luf-eu ya hawluf-eu tiqpav na deuq khawfni ngaq nae tiqkawv lof-aer Jarlif ya dzaw haw-eu deuq aer ma. Garkawv heu-anr baenae noeqmawr lar-eu paq laer noeqdov ler-eu paq laer noeq mir-a de arlawr. Ngar nar, yaerdawq khawqnymr baenae Jarlif dzaw ngae tiqjawr dzaw poeq maqbif nya-eu mirnae, Jarlif dzaw-eu ghaqnaq naq-eu khawfni irkanr maqya uqler-a arlawr. Yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae ngar taef-aer maqngeur-eu yawmyaq ghaq ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr-aer jawr-euq ma arlawr. Jarlif dzaw poeq laer gar ya mr-eu mae. Yaerdawq khawqnymr jav-eu garnyir kuv aqli paw-euq teu khawfni ngamaf nae tsov-euq ma arlawr. Hawr nae yarkmr khawfni yawmyaq gar ngamaf nae mr-euq ma arlawr. Hawr nae ircuf lawdmq teugar geufluf-eu khawfni nyiq duq byanni ngamaf nae duq-eu ma arlawr. Jarlif dzaw poeq maqbif nya-eu baqda mirnae, nymr tsov gar tafler-awr nae ghawqmya jeq mrnya lar-euq ma arlawr ngar aer ma. Yaerdawq khawqnymr-aq ngaq daefzir-anr guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeurni, aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr baenae Lao mirkhanq, Mao mirkhanq, Vietnam mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf-eu jawrduq tiqtsanr pyeuf-eu mae laer ngaq-anr jan mir-a de arlawr. Ngar Jarlif dzawluf ngae, yaerdawq khawqnymr-aq Jarlif dzaw yaf taef-aer jawr-eu maqngeur mirnae, moercoe aqnmr khawf cu taq-eu baqda mirnae, ngar Jarlif dzaw nyiq khof tiq khof-anr nae nar, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu moercoe aqnmr deuq-anr haw-eu tiq ghaq bi geuf naeqlaf-euq mae arlawr. Ngar yaerdawq khawqnymr-anr baenae Jarlif dzaw jir-euq sanqbof yurza-euq taf nar, AD 2007 khof-anr baenae, Lao aqkaq ghoercawq laer kur-eu, Lao mirkhanq, Vietnam mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq naeq-aer tafler-awr nae, smr khof byanni gar mr ir-euq ma arlawr. Khoernar, yaerdawq khawqnymr baenae par of lar-awr nae, Jarlif dzaw zaq naeq-aer maqaer, moercoe aqnmr deuq naeq-aer maqaer, ngaq khof dzaeqni gar mr par mrlar-euq ma arlawr. Khoergar ngaq khof dzaeqni mr-eu taf nar, ngar miqzaq sheuq-eu taf nar, ngaq miqzaq naeq-aer ngaq miqzaq jawr paw jawrler-awr nae, aqyawf naeq-aer jawrluf-eu ma arlawr. Ngar zaqsiq tsawrganr khawfni teq duidui-eu tiq ghaq ma arlawr. Aerkhawfni, yaerdawq khawqnymr-anr baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr-anr baenae ghawqmya jeq ya dzaw za-euq baqdanae, iqnan ngar ngaq gharduq guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeurni, aqcawq gharduq khawfni guiqlanq tiqtiv pyeuf nyani ngar mrluf sharluf-eu ma arlawr. Iqnan-aq ngar aqgeujeq mrluf le laer taf nar arlawr, Miqyaer-euq gar tiqbyan tiqlof mrluf ma laer ngaq-euq khaqmae nae tiqbyan tiqlof ngar aernya paq-aer tiqjeq maqmr luf arlawr. Iqnan ngar aqjeq mrluf nga laer aer taf nar, video maqngeur nar bardaef heu yawnymr nymr laer ngaeq anr-awr nae, tiqjawr baenae tiqpov yurdav ma laer arpyar daqtaq-awr nae gar mrluf ma arlawr. Heu khawfni, yaerdawq khawqnymr jawr ngae, ngaq nae ya dzaw za-euq baqda mirnae ngar mrnya-eu tiqtiv ma arlawr. Aqjeq mirnae aernar, heuzir-aq aqgeu gar jawr nae khawfni Miqyaer-euq gar mrnya-eu aryamq keuvle-euq mirnae, ngar khawfni heudzer dzaq-anr baenae mrnya-eu mirnae, heudzer dzaq-anr tafler-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq gar mrluf ma de arlawr. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav javluf-ur arlawr. Maqngaeq jir nya nga ler, uqyaer yaer le nga ler. Heumya taef-aer ya ngaeq jir nga de.